Ya, Temu Podcast kali ini kita ada dengan Wulan, dengan Fani. Halo, teman kreasi. Bagus sekali. Dan kali ini kita undang, baru kali ini sih kita undang dua cewek baku ngadain kita, dan pertemuan yang sangat tidak disengaja sebenarnya. Betul sekali. Kita baku dapa dengan Wulan itu waktu torang tolong oma. Iyo, entah kenapa kita lia oma-oma, takira ada celaka waktu itu. Oh, nda. Di Luan, ih, kiapa ini ada rame-rame? Ternyata oma sandiri, terus ngoni apa, kang? Oma da dola. Oma yang dola ngoni, iyo sih. Torang ada di motor, babelok oma dola. Oma dola, iyo. Dan baberenti lah torang. Di situ ada Wulan dengan depe gerombolan pejen-pejen. Iya, betul nda tuh? Betul, betul. Iya sih, itu Nyong Non Inu. Nyong Non Inu. Betul sekali. Menggambarkan sekali dong pe sikap, kang. Jadi baru baku kenal di situ. Kalau Fani baru baku kenal ini, kang. Fani ini orang Tomohon. Orang Tomohon. Jemaat Peniel Kakaskasen. Kakaskasen. Kalau Wulan? Jemaat Koya. Koya, Immanuel Koya. Puji Tuhan, torang GMIM. Jadi torang bahas GMIM sekarang. Nda katu, nda katu, nda katu. Jadi ini, kita mau kasih coklat dulu pa Wulan. Aduh, terima kasih. Karena kalau kita mau kasih begitu pa manajer Persmin kan agak aneh tuh. Karena ngecek saja. Jadi ini episode khusus mau tayang di hari Valentine. Oke. Tanggal 14, iya sih. Sejauh ini, ngoni kan masih Gen Z ngoni? Gen Z, Gen Z. Gen Z, kan? Ngoni pe Valentine bagaimana sih sejauh ini? Dari dia jo dulu, tau kan, Valentine. Dari dia. Ngoni pe pandangan tentang Valentine lah. Kalau dari kita, karena belum ada pasangan sampai sekarang ini. Nda pernah sama sekali. Jomblo lama sekali, tanya, Kak, dia su jomblo berapa tahun? Ada, ada. Sama deng tong pe. Ada di sini, ada. Iya sih. Betul, Van? Nda selama itu sih, paling terakhir pacaran itu. So pernah. So pernah, tapi terakhir 2000 berapa ya? Pokoknya SMP kali, 2020 lah. Ih, so nda inga, kasiang katu na pe mantan. Iya. So deng laeng dia, pokoknya biarlah. Bagus. Jadi itu dang, kesan. Mar sempat ba Valentine toh? Pernah, ya paling cuman kase coklat, ya udahlah. Nda lebih sama yang terkase tadi? Cuman kase coklat. Oh, pernah sih waktu SMA mungkin, itu udah kase kayak torang kak baku tukar coklat begitu dang. Torang babatamang begitu. Terus kayak, "Eh, Valentine kase coklat te," begitu dang. Jadi torang baku-baku tukar begitu. Walaupun torang nanda ada ikatan romantis dang, tapi kayak karena batamang toh. Jadi torang kayak ja baku-baku tukar begitu dang. Oh, begitu. Begitu kata Wulan. Ya, kita lebih begitu. Tapi kadang karena sto Valentine libur toh, di hari libur kong nda ada pacar atau apa, ya di rumah lia-lia story, "Ah, Valentine lagi, orang lagi Valentine lagi." Berarti kalau torang jomblo, Valentine itu jadi suatu yang dapa benci nda sih? Nda juga sih. Tadi gua lupa sih. Cuma kayak, ya udah sih, itu kan cuman ya hari yang apa dang, kalau for torang yang nda ada toh, ya biasa jo no, begitu dang. Tapi kalau ada pacar kan kayak, "Aduh, Valentine tapi cowok atau tapi cewek kasih apa ya?" Begitu dang. Aduh, mar kalau mau berekspektasi kong na pe cowok nda kasih apa-apa. Makanya tuh cari cowok yang bakalan mau kasih begitu. Iya sih. Karena kebetulan kita begitu lalu. Oh iya. Tapi hubungan. Ini pacar atau mantan ini? Pacar. Oke, oke. Maksudnya dulu. Iya, lalu. Masih pacar? Asik ya, so pacar. Ya, begitulah. Adalah Valentine toh. Tapi dia nda kasih apa-apa, tapi kita berekspektasi. Jadi ya, sudahlah. Jangan berekspektasi. Jangan berekspektasi. Cowok sih. Karena cowok sama deng kita, kita nda romantis sih. Iya sih, begitu. Eh, berarti ngoni pe cowok romantis nda sih? Romantis. Kalau kita nda, jauh dari kata itu sih. Mut-mutan sih. Kita pernah ada pemarah itu, mantan marah karena depe hari jadi, kita nda kasih selamat begitu. Kong ta bilang, "Jangankan ngana pe hari jadi, ta pe mak deng ta pe bapa pe hari jadi, ta nda hafal." Sungguh nda badusta. Iyo. Iyo, betul. Nda kasih selamat. Kita panglupa begitu. Dan laki-laki sama deng kita itu, kalau kita ya, ta anggap itu nda terlalu istimewa lah Valentine, gitu tuh. Ngoni tahu nda sejarah Valentine? Nanda. Nda tahu sih. Tidak, tidak, nda sama sekali. Ah, kita mesti cerita aja ini. Boleh. Yang kita tahu ya, yang kita tahu ya. Ini kata, di zaman Romawi, Kekaisaran Romawi. Ih, sama deng badongeng sih. Terus di zaman itu Romawi lagi lemah-lemahnya. Jadi lemah-lemahnya. Kong ini kaisar dia bilang pa yang dorang wajib militer, anak-anak muda yang wajib militer saat itu, dibilang jangan dulu kaweng, apalagi batona, apalagi kaweng. Karena dia suka memperkuat depe kekuatan dulu. Asik. Begitu dang, begitu dang. Cuma selaku laki-laki, torang kan pasti masa begitu, ndak bisa dong. Torang ini ada cinta atau gitu. Nah, kong ada satu pastor, pastor orang gereja lah. Kita lupa-lupa ingat sih cerita ini. Orang gereja, dia se kaweng orang. Ada juga prajurit-prajurit ini yang wajib militer, suka mo kaweng toh, dia se kaweng orang. Dan depe lama setelah itu dapa tahu. Ada dua versi juga, ada bilang ini yang da kaweng itu yang hukum mati, ada juga yang pastor. Ndak tahu mana, tapi yang da se kaweng orang ini dia masuk penjara. Oke. Dia masuk penjara dan akhirnya dia dihukum mati. Hukuman mati itu tepat 14 Februari. 14 Februari. Ya, begitu depe sejarah. Jadi itu hari kasih sayang atau hari kematian? Betul. Jadi ternyata Valentine itu bukan mo bakase coklat, mar bakase darah. Orang, iya, kase darah. Mar, betul, ngoni ndak tahu sejarah itu. Iya. Ndak tahu. Ah, kong baru di mungkin dua abad setelah itu baru dinyatakan ada mungkin sastrawan dari Inggris ka mana, kita lupa-lupa ingat, bahwa itu diangkat jadi sastra dan timbullah 14 Februari itu hari kasih sayang. Oke. Ah, undur sadiki tu pastor ini kote, dia di penjara. Mar ada banyak versi sih, ini versi yang kita baca. Dia itu baku dapa deng sipir pe anak yang mungkin buta atau apa ya. Terus kata dia jadi depe Valentine kata ini sipir pe anak. Jadi situ begitu. Itu depe kisah cinta. Jadi situ toh bukan cuma karena mati tadi. Eh, mati sih. Biasa kan orang sini tuh, orang Tondano kan begitu. Sapa ada mati, orang mati begitu toh, padahal meninggal. Padahal gitu. Meninggal. Jadi diangkatlah itu. Kong hari kasih sayang ini menggeser kebiasaan Romawi saat itu. Yang dimana ada di bulan Februari dorang ada acara apa, jadi lebe top ini Valentine. Kira-kira begitu sih. Jadi bagi setelah ngoni dengar itu, apa ngoni tanggapan ini? Ternyata di balik sesuatu yang apa luar biasa yang kayak, oh, orang ja tunggu-tunggu, ternyata di depe sejarah itu menyeramkan, mengelamkan. Iya, begitu, karena perlawanan dan banyak juga yang pakai warna pink sebagai wujud perlawanan tuh. Iya sih. Terus kiapa warna pink, kang? Ngoni tahu nggak sejarah warna pink lagi? Ah, nanda. Aduh, kayaknya ini mesti. Kalau sejarah warna pink itu, ya pas coba cerita ya. Iya, masih Valentine tuh ini. Ya, warna pink itu sebenarnya itu warna laki-laki. Ada bangsawan-bangsawan dulu, kalau depe anak laki-laki itu mesti pakai pink. Karena kalau bangsawan, apalagi di Inggris ya, dia kan warna merah toh. Merah itu wibawa, berani, tanggung jawab, apa semua toh itu. Kalau anak kata belum merah, jadi pink kan menuju merah. Iya. Jadi belum di level itu. Itu sebenarnya pink itu warna laki-laki sebenarnya, anak laki-laki. Jadi identik warna perempuan dang. Iya, tuh. Kong kiapa identik dengan Valentine leh? Iyo, karena di seiring berjalannya waktu, pink itu karena salah di tahun 40 50, pink itu so ada mungkin fashion-fashion, mainan-mainan dong se beking pink. Karena kata tuh pink ini ya, kalau torang di hidup zaman sekarang, pink so terkesan warna cewek toh. Warna cewek. Padahal sejarahnya itu for bangsawan. Iyo, anak bangsawan, orang-orang kaya. Dorang baru tahu, baru tahu sungguh. Baru tahu. Makasih loh, Kak. Nice info, nice info. Iya sih, iya sih, iya sih. Jadi begitu no pengalaman ngoni yang mungkin sekarang nda tahu mar ngoni so melakukan kan, ngoni pe pipi ini so pink-pink gitu. Iya. Tren-tren. Iya sih, iya sih. Nah, untuk laki-laki sendiri sebenarnya sih, yang ngoni harapkan di laki-laki yang bagi torang cowok-cowok mau kasih di Valentine apa so? Sebenarnya tadi tuh selain coklat lah. Sebenarnya sih terserah. Atau mungkin seberapa pengaruh ini hari Valentine for cewek-cewek? Seberapa pengaruh? Nah, kalau dari kita sebenarnya kita pe orang bodo amatan kok, Kak. Jadi dia mau kasih deng nana ya udah dang. Cuma kan torang menilai laki-laki toh. Iya. Kita cuma butuh dia effort aja sih. Effort kecil aja, terserah. Kasih coklat. Iya. Happy Valentine. Sangat menghargai hal-hal kecil aja. Iya, nggak perlu besar. Betul. Happy Valentine bisa. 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 Ayang, happy Valentine. Aduh, itu alay. Eh, ngoni zaman sekarang masih pake-pake nama panggilan ndak sih? Atau kurang nama? Kita jomblo, suka. Kak. Nanda. Kalau Hah? Nggak. Jomblo sekarang? Iya. Jomblo. Bilang tadi ya, Cok. Astaga, oh, tuh, mantan. Oh, mantan. Jomblo, pantasan ngoni berani ba speak up. Jomblo dua-dua. Coba kata kalau jomblo, jomblo. Iya sih. Jomblo tapi ndak jomblo. Bagaimana itu, Wulan? Dia aja dulu. Dia aja dulu. Dia aja dulu. Kalau kita soal nama panggilan, kalau untuk di pacaran begitu, kita jujur suka sih, Kak. Karena kayak kalau kita misalnya batamang to begitu, kita suka ada nama yang kita ja pangge pa ta pe tamang, dan itu cuma boleh kita yang pangge. Rupanya kalau rupa dia Wulan toh, kayak Wuls, ta ja pangge Wuls. Nah, orang lain yang boleh pangge begitu dang. Nah, itu berlaku juga untuk ta pe pacar nanti begitu dang. Jadi jujur kita suka tanpa harus dang mau pangge, kan orang ja pangge kayak ayang, ay, beb, kayak Oh, itu so umum. Itu so umum. Itu begitu. Oh, itu cari yang memang jadi kita memang mesti kayak cuman kita yang bisa pake itu pa dia dan dia itu le berlaku for dia begitu dang. Jadi dia pangge pa kita le cuma itu, eh. Cuman itu begitu dang. Jadi kita suka sih begitu. Jadi kira-kira nama apa? Tergantung nanti depe nama apa no, nanti paling base atau dari depe nama atau mungkin depe kata dasar nama, kang. Kong se pleset begitu. Iya, begitu dang. Fani misalnya, Fano. Itu selalu jauh. Oh, iya, iya. Fano. Fans gitu. Begitu bukan, sih. Kalau kita, Kak, kita nggak suka te malahan kayak ada nama panggilan begitu. Alay itu. Alay. Betulan. Kita malah, ya sudah, panggil kita Wulan. Nama kita le panggilnya nama, begitu sih. Iya, mar tetap kan ada nama-nama. Tapi kalau sayang cuma sayang, Kak, bukan ayang. Aduh, ayang. Eh, itu, ayang itu geli sih. Aduh, itu geli. Itu geli sih. Lebih geli di mana? Nggak tahu. Kenapa mesti ayang? Karena mungkin so torang so ja lia-lia dang, like, di internet itu orang yang ja pangge depe ayang-ayang tuh depe orang yang kayak rupa jamet-jamet begitu dang. Jadi torang kayak langsung ja kayak, aduh. Mar sebenarnya kan tuh kalau torang yang mengalami itu, itu be aja. Iya, betul, betul. Itu bukan merasa be aja, tapi ketika torang melihat orang, kayak, "Ai, apa yang ngoni beking? Aduh." Kenapa mesti ayang? Berarti seberapa peduli ngoni dengan publik, penilaian publik? Misalkan tuh ngoni, misalkan toh, kalau misalkan tadi bilang toh, Wulan bilang toh, ih, kalau orang ja bilang itu bagaimana tuh? Ah, andai torang ini netizen. Torang yang terjadi, torang yang di posisi itu. Seberapa peduli? Nah, kembali lagi, tapi orang bodo amatan, Kak. Ya sudah. Ngoni mau bilang apa, selagi ta bahagia, ya sudah. Iya sih, tapi alay, kang. Alay. Ada alay, ada ndak. Ndak. Sekali torang nobatkan dorang sebagai duta relationship. Begitu kan. Jadi basicnya sebenarnya ngoni di Nyong Noni Unima. Unima, iya sih. Noni Unima. Tapi kita undang sebagai ta pe temang saja. Iya. Oke. Oke. Add friends. Iya sih, iya sih. Yes. Yang di Nyong Noni Unima ada cinlok-cinlok begitu. Aduh. Kak, rahasia umum itu, Kak. Oh, iya, ini. Rahasia umum itu. So pasti ada, Kak. Karena kan so pasti. Bahkan, tunggu, bahkan bukan cuma cinlok, Kak. Putus di Nyong Noni le ada. Oh, begitu dang. So pasti ada. Ada. Iya. Ada. Karena kita, Kak, depe salah satu. Bukan pelaku, Kak. Korban, korban. Korban. Karena waktu itu Bisa saja yang dia pun mengaku korban, dia bilang Wulan pelaku. Iya sih. Iya sih, kayaknya begitu. Soalnya waktu kita iko kwa Nyong Noni ada pacar. Tapi dia ini mengekang, Kak. Jadi, ta nda suka, se putus lah. Putus, jadi deng Nyong. Nda, nda, Kak. Oh, nda. Eh, torang pe Nyong Noni waktu 2024 kan, nda ada yang cinlok nda sih? Eh, ada, tapi satu orang. Tapi so putus. So putus lagi. So putus lagi. Kalau yang itu yang ngoni tahu, kalau yang ngoni tahu main belakang ada nda? Aduh. Nda sih. Tapi kalau kita wajar sih, wajar sih kalau misalkan ngoni pageant-pageant begitu toh. Iya, wajar. Jadi yang nda wajar itu kalau jadi babadiam. Dong babadiam karena dorang da jadi deng laeng. Oke. Begitu biasa, kage, kage gitu. Cuma mungkin ada sto. Asas praduga. Kayaknya ada deh. Ada gitu. Iya, sto. Berarti seberapa mungkin ngoni jadi cinlok begitu sih? Yang bikin ngoni cinlok apa begitu? Oke, interaksi sih, Kak. Jadi torang di Nyong Noni itu, sebelum torang dinobatkan jadi Nyong Noni, duta kampus, itu torang kayak, apa ya depe nama? Coaching lah depe nama. Coaching kampus. Coaching kampus istilahnya. Oh, iya. Dan itu selama 2 minggu full dengan 3 hari karantina begitu dang. Dan jadi itu mengambil torang pe waktu di kampus. Jadi torang ndak masuk kampus dong. Coaching dong, ikut coaching itu selama 2 minggu. Tapi itu kan torang ada surat izin, no, ndak tiba-tiba torang pe itu kayak gitu, dapa kira so kaluar, so bukan mahasiswa. So bukan mahasiswa aktif begitu toh. Tidak. Nah, terus kalau di Nyong Noni itu, apalagi noni-noni itu torang ja pake heels atau yang hak tinggi yang 12 senti itu. Iya, iya. Nah, itu karena kak tahu tuh Unima pe jalan Medan. Medan. Oh, iyo kang. Iyo, jadi Bayangkanlah. Jadi torang katu universitas terbesar, terluas. Terluas. Jadi dang dari masih torang jadi finalis sampe torang so jadi depe panitia, torang selalu ja ingatkan tu kak tu nyong-nyong itu selalu ja jaga tu noni-noni begitu dang. Treat well lah. Ja treat well. Setidaknya nang bagandeng. Iya, musti gandeng. Musti ja gandeng. Nimbole ja se biar noni pe barang musti ja ambe. So itu cemburu no tu mah. Sudahlah. Gitu. Makanya dari situ banyak yang cewek-cewek baper. Baper. Tapi tidak menutup Cewek yang baper, bukan cowok. Kebanyakan cewek, tapi tidak menutup kemungkinan cowok juga yang baper. Cowok, iya. Gitu. Lebih dulu. Lu tahu nggak cowok pe obrolan? Apa? Apa, Kak? Rupa dia ada bagandeng begitu. Iya. Begitu. Mungkin intensi baku dapa kan. Iya, betul, betul. Baku dapa yang intens. Karena kwa depe apa kote, durasi waktu juga lama, Kak. Iya, Kak. Dari jam 8 pagi sampe bisa saja jam 9, jam 10 malam, begitu. Cuma kan itu kalau menurut kita sih positif, positif, positif saja. Yang penting ada depe koridor. Gitu dong. Kalau so ada cowok, jangan no ba itu. Jangan. Oh, banyak sih yang kayak so ada pacar toh, kong iko nyong noni. Putus. Putus. Atau ada apa baru, dapa baru. Ada no yang Ada no yang dapa baru, Kak. Putus, dapa baru. Ngoni pe senior Dion toh. Kak Dion, ya. Kiapa dia masih jomblo dang? Aduh, Kak Dion, mana ya, Kak? Angkat tangan. Kalau mau bilang seintens itu, apa begitu? Itu tergantung sih. Boleh sesama angkatan, boleh senior deng junior, boleh. Senior. Ngoni pernah tanya ndak, ngoni? Ngoni pernah tanya ndak pa nyong-nyong kalau ada motivasi masuk situ for cari cewek? Ada, ada yang Aduh, Kak, ada. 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 Ada, ini tapi junior. Tapi junior. Nah, depe motivasi maso nyong noni itu karena kebetulan dia putus toh. Belum lama putus dang, sekitar 3 bulan atau 2 bulan, lupa lah kita. Dia pe motivasi mo maso cuma mo se cemburu depe mantan. Pelampiasan. Pelampiasan. Kurang ajar Anda ini. Cewek-cewek tidak suka. Tapi ada cewek-cewek yang mengiyakan. Ada. Dia mengiyakan itu. Ada. Apa, Kak? Dia mengiyakan itu. Mengiyakan apa? Malahan, Cewek-cewek. Malahan ada satu cewek yang cerita pa kita, "Aduh, Kak, kita mendaftar nyong noni karena mo se cemburu ta pe mantan." Ah, kayak begitu loh. Oh, ternyata selama ini cewek-cewek begitu. Nda, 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 nda. Tunggu, nda. Ya sih. Ya, nda. Nda sih. Nda di cerita ini. Mungkin kalau cerita, iya sih. Kan ngoni ka wajar toh, ketuk baku jadi, karena ngoni gaga-gaga toh. Aduh, aduh, makasih, Kak. Begitu. Semua terbang. Bagus-bagus dah. Ding, torang tahu ngoni pe, apa itu? Torang pe stereotype ngoni kan pinter-pinter toh. Asik. Oke. Apakah iya? Gitu, begitu, begitu, kang, toh. Nah, ini dang, untuk ngoni pas pi jadi inyong noni. Ini inyong noni, dorang inyong noni katu. Oke. Nah, apa yang berubah di waktu ngoni iko itu? Dari hal positif atau? Apakah ngoni pe pandangan tentang cowok langsung lantaran ngoni lia ngoni pe tamang-tamang langsung pe level di atas? Oh, ngoni ja lia ngoni pe tamang-tamang di kampung. Wah, so bukan ta pe level ini. Aduh, nda dong. Tapi begini, Kak. Ini kita nintau, semenjak kita iko nyong noni, Kak, depe nyong-nyong jujur dorang nda baroko. Aduh, Kak, kadang dorang sangat menghargai cewek. So berhenti atau bagaimana? Nda tahu, memang nda baroko, Kak. Oh, iya, iya. Dominannya itu dorang nda baroko. Oh. Dan kebetulan kita tipe orang yang nda suka lah ja ciong asap rokok. Sama-sama. Kita sangat, apa ya, nyaman, Kak. Nyaman sekali sih deng dorang. Baku bawa deng dorang kan. Bahkan kita hampir hari-hari sto ini. Betul. Baku bawa terus deng dorang mo kasana kamari sampe mama percaya. Sama deng tu, da baku dapa tu, itu da. Iya, dorang lagi itu. Dorang jago treat cewek. Memang katu yang torang dapa di coaching kampus, nyong noni, karantina, memang dong terbawa sampe dorang pe apa dang, kepribadian. Jadi begitu no, Kak. Bukan modus toh. Bukan, serius, bukan modus. Dorang memang bagus kan. Memang bagus. Itu sih. Ada tapi tamang, Kita salut pa dia, kalo torang kan memang nda baroko, torang berbaur deng cewek-cewek. Yang kita salut kita pe temang, dia mampu, dia baroko tau tampa. Tau tampa. Iya, begitu. Oh iya, ada juga, ada orang juga, ada beberapa yang baroko tapi dong tau tampa. Iya, kayaknya begitu sih, respect untuk orang-orang. Mar dominan dorang itu nda baroko. Iya, betul, Kak. Iya. Kalau dari bahkan kita, yang ba-vape nanda tuh. Kalau dari kita rupa setelah iko Nyong Noni dang rupa kita lebih berani batamang deng cowok-cowok. Karena sebelumnya kita takut coba batamang deng cowok-cowok begitu dang. Jadi kayak rupa, aduh, kalau cowok-cowok rupa itu no ja baroko, ja minum begitu dang. Jadi kong diajarkan di rumah tuh kayak, ih, jangan terlalu dekat deng cowok-cowok, kage dorang akan memberi pengaruh buruk begitu dang. Strict parents. Tapi setelah katu batamang deng nyong-nyong di Nyong Noni, ternyata dorang kayak, sama deng Lenda bilang kayak nanda ja baroko, deng dorang dong memang ja jaga begitu dang. Kong kan biasa torang kalau ja rapat atau ja hangout kan di Tondano begitu toh, Kak. Iya, iya. Terus yang kita sangat salut begitu adalah dorang dong boleh mo antar pa kita dari Tondano sampai di Kaskasan, Kak, literally begitu dang. Kong itu kayak nda mungkin toh tengah-tengah malam dorang, kita mau pulang sendiri begitu dang. Biasa torang rapat sampe tengah malam tuh begitu. Itu dong antar memang sampe di muka rumah, sampe kayak, wah, dong pe batret, Kak. Iya, dong pe batret begitu. Tapi bukan cuma terbatas ke cowok sih, Kak. Dengan tamang cewek juga, kalau mau bilang kan pasti ada toh pertemanan yang cemburuan lah, nimau, tau nda sih yang nimau depe tamang jauh di atas pa dia. Ha, kita di Nyong Noni, Kak, ta pe tamang-tamang noni-noni kayak dorang sangat mendukung. Dorang mendukung, jadi kayak ta pe support system begitu dang. Iya, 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 iya. Dorang nanda pernah cemburu dengan peningkatan yang ada pa ta pe diri. Torang pe pencapaian. Tong pe pencapaian, dorang nda pernah cemburu, Kak. Berarti lingkungan itu bagus, kan? Bagus, Kak. Positive vibes ada, kan? Serius, karena itu memang sepositif itu. Dari coaching kampus itu torang memang sudah diajarkan torang adalah keluarga begitu dang. Jadi torang memang di situ terbentuk tong pe pola pikir bahwa, oh, torang semua ini keluarga, jadi memang musti ja baku jaga, ja baku bae. Iya, bahkan FYI juga, Kak, karena torang so terdoktrin begitu, torang ini keluarga, torang kayak misalnya ada satu orang nih galau nih. Nah, torang pe tampa gabut itu di Puncak Rurukan. Iyo, Kak. Di mana itu? Puncak Rurukan. Aduh, coba jelasin di mana. Jadi kayak kalau misalnya tuh torang sebelum masuk di Rurukan pe kampung, itu ada belok kiri dia pokoknya. Oh, rumah merah. Temboan kah? Ke atas le pokoknya. Dulu torang pe tampa nongkrong itu, tong ja bilang rumah merah. Oh. Tapi torang cuma di jalan, Kak. Torang cuma di jalan. Torang cuma di jalan. Nah, di situ torang babacurhat. Nah, kebetulan, Kak, torang pe tamang, Kak, duta konselor. Betul. Nah, so banyak depe pasien. Ini memang ditugaskan promosi Nyong Noni ini atau bagaimana? Cuma suka cerita aja. Sharing-sharing. Iya, nah, kebetulan tong pe tamang ini ada yang duta konselor toh. Nah, dia no yang ja dengar-dengar tong pe bacerita. Dan dia support system juga. Betul. Keren. Ya, Kak, torang lebih ke saling cerita torang pe masalah masing-masing begitu. Jadi, kong torang kayak meja nongki begitu. Berarti ngoni feel safe toh? Iya. Waktu cerita. Iya, banyak juga kok orang sekarang yang jarang bercerita karena merasa nda aman toh dia bercerita toh. Kadang di-judge begitu toh. Iyo, kadang juga ada kumpulan-kumpulan cewek kah. Kadang dia bagrup deng ini, bulan depan dia bagrup deng ini. So ta circle. Dan sudah ceritanya dorang bagitu-bagitu sampe keburukannya itu dong ta umbar mah. Aduh, ini nanda. Kita sepercaya itu sih pa dorang, Kak. Oh, berarti dorang laki-laki bukan Carlota, kang. Nda sih. Gitu sih. Nda sih. Mar itu sih. Mar, seberapa solid ngoni pertemanan? Mungkin kita kebanyakan orang ya, kalau batamang ada circle, grup begitu, dorang itu jarang sekali mo bahas kalau torang ada apa-apa tong pe pertemanan ini, apa yang tong mo beking. Misalkan torang ada masalah, baklae, baklae Tondano skali kang, baklae. Baku ambe, cekcok, atau mungkin ada masalah gitu. Apa yang tong mo beking? Ngoni cerita itu nda? Kebanyakan nda cerita. Iya sih. Kayaknya, tapi, kayaknya itu penting sih. Nah, ini lagi yang nggak kita suka di Nyong Noni. Nah, torang di kepanitiaan, anggaplah torang panitia sesekali tong pe tamang lah begitu dang. Tamang dekat lah begitu. Oh, iya, iya, iya. Dorang, Kak, kalau memang sama-sama nda suka, torang bahas itu dievaluasi. Iya, memang baku buka, Kak. Apa yang torang nda suka, tong bilang. Toki meja, toki meja. Toki meja, toki meja, Kak. Oh, tapi abis di luar dari situ sudah no torang fine. Berarti diajarkan berorganisasi, kan? Iya, Kak. Dewasa gitu. Betul, betul. Dan kebanyakan itu toh, kiapa kita kok ada pengalaman. Oke. Kita kadang dulu pernah mo pi bacerita pa kita pe temang ini. Tapi temang kita mo cerita tentang kita pe masalah hidup ini. Ta so mo pi bacerita pa dia, Kong dia buka dengan dia cerita orang lain. Jadi kita nda jadi waktu itu. Kayaknya nda jadi, kita cerita lain no. Karena torang merasa nda percaya dang. Ih, kayak gitu. Berarti di Nyong Noni aman kang? Aman. Iko Nyong Noni Unima. Oke. Begitu kang. Betul. Jadi ngoni pe pergaulan di luar Nyong Noni Unima? Aman sih, cuma kok sejauh ini kita lebih sering di Nyong Noni. Nyong Noni. Karena kita memang the real merasa aman. Tapi bukan berarti katu di luar kita nda merasa aman. Cuma mungkin karena intens torang sangat Torang sangat intens baku dapa, apalagi kalau misalnya torang masih menjabat toh, torang selalu ja beking proker itu toh, ja beking proker. Dan torang abis rapat, itu torang bukan langsung pulang, nongki. Hang out. Nongki. Nongki. Jadi kayak setelah torang membahas yang serius-serius, nanti di pas torang banongki, ya apa kek, bacerita random kek atau apa, begitu dang. Kalau soal ngoni pe kuliah, sekira apa ngoni mo baku-baku? Wih, maju jo, maju jo, gitu. Torang kok masih semester 6 lagi. Oh, iya. Semester 6 dang. Oh, gitu. Mar tetap ja baku se inga toh, masuk kuliah, bikin tugas, apa samua toh, begitu toh. Apalagi dorang psikologi banyak toh, jadi masih baku bantu. Oh, iya, ini psikologi. Aduh, banyak sekali. Kalau Wulan, apa kote? Fakultas apa? Teknik. Fakultas Teknik Informatika. Oh, informatika. Informatika. Dulu Fatik itu tong anggap cowok-cowok pe kampus sih. Aduh. Mana Fatik? Aduh, Fatik. Apalagi kalau mau naik mikro. Aduh. Dulu kita zaman kuliah naik mikro sih. Kalau kita di FBS, biasanya FBS, naik jo, mar ada Fatik. Aduh, oto laeng jo. Karena mau terlambat. Fatik di ujung, FBS. Mar ngoni sekarang so nda merasakan naik mikro, kang? Nda. Nda. So, iya sih. FBS. Ngoni bayangkan kita kuliah dulu dari ta pe kampung kan di Kembuan toh. Kembuan sampai di Pasar Bawah, di Plaza. Naik ojek, naik ojek, abis itu naik mikro sampai Gereja Katolik Tataaran. Oh, ah. Dari Gereja Katolik Tataaran pigi di kampus. Oh. Berapa kali transit tuh? Satu, dua. Dua kali transit toh. Sampai di sana, tapi enci nda maso. Sudah. Kita so pulang dengan jarak dan transit yang sama sampai di rumah, kita so tidur, tapi ketua kelas batelfon. Enci mo maso siang. Ah, bagaimana, mah? Lelah gitu waktu. Jadi sekarang itu so banyak kendaraan. Iya, zaman dulu memang belum ada kendaraan, masih pakai Masih mikro. Mikro lah, begitu sih. Asik. FBS. Mar memang anak-anak FBS memang ceria-ceria sto kang, Kak. Kita ceria berarti? Iya sih. Iya sih. Oh iya dang. Depe positive vibes dapa lia anak-anak FBS. FBS. Sebenarnya kita mau tanggapi itu, sebenarnya torang nda begitu, tapi torang pilih saja yang ceria yang torang sebarkan. Oke. Begitu sih. Anak FBS. Kekelaman kasiang banyak sekali. Mar torang nda pilih untuk share. Itu masalah pribadi jo. Kalau kita torang mau share tuh ceria-ceria no. Itu begitu toh. Betul. Oke lah. Mar Nyong Noni Unima ada depe kelam nda? Nda gitu. Jangan, jangan gitu. Nah, bahas itulah. Ah, ini ngoni pe pergaulan sekarang. Yang ngoni dang selaku generasi sekarang tuh cewek toh. Oke. Pertama, so terjawab tadi. Ngoni mau cowok baroko toh. Betul. Betul. Ini nda ada maksud apa-apa ya. Ngoni ja lia cewek baroko bagaimana? Torang nda suka, no? Oh, nda suka. Nda suka. Oke, iya, even laki-laki, namanya orang baroko, even torang pe keluarga sendiri pun torang tetap nda suka begitu. Oh, iya. Betul. Wulan lebih begitu. Papa pun kalau papa baroko lain kali ta bilang akang. Tahu nda dong pe alasan baroko? Ngoni stres. Karena kebiasaan sih begitu. Kita pernah ba-statement sama deng ngoni, kuat sama deng ngoni. Kita mau, setelah kita lia orang pe alasan, kayaknya kita terima gitu. Dalam hal apapun ya. Lebih ke torang nda terima sih depe tindakan itu dang. Depe, oke, oke, depe baroko itu yang torang nda suka begitu dang. Mar kalau depe orang, ya terima-terima aja begitu dang. Iya sih. Mar kayaknya tergantung depe orang sih. Kalau depe orang tahu kalau depe orang rese, aduh. Oh, iya. Please. Berarti pengerokoknya itu. Mar, kalau kita, sama yang kita bilang tadi tuh, tapi temang ada yang tahu tampa, itu fine no. Sampe karena dia pe bagus itu, dia pe baroko kita nda permasalahkan. Kan begitu toh, kebanyakan juga orang mungkin ya karena dia rese, jadi sampe dia pe baroko tuh mau permasalahkan. Nah, yang penting kan tuh nda baroko di muka-muka sekali pa torang, no, begitu. Berarti itu salah satu kriteria pilih cowok nda sih? Iya, itu basic. Asik. Basic, itu basic. Itu bare minimum. Iya sih, dengar ya, dorang dua ini jomblo, kalau ngoni bawa dekat, nda usah baroko. Buang ngoni pe rokok itu. Nah, sekarang secara luas yang ngoni suka cowok yang bagaimana so sekarang? Mungkin beda ya dulu. Nah, torang pe Oh, mau bahas kriteria cowok. Tong pe bracket usia le mungkin agak jauh. Mungkin begitu supaya mungkin ada mungkin ngoni yang mau dekat-dekat akang di Valentine tuh. Pastilah ngoni dulu. Amin. Ngoni sekarang ada perasaan, ada feeling ndak ada orang mau dekat akang? Aduh. Lebih ke jangan berharap sih. Ada feeling ndak? Ada, Kak. Ada. Cowok itu sebenarnya. Cuman kita sampe bertanya-tanya pa ta pe diri, kiapa cowok ndak badekat pa kita, ha? Dia pun begitu, Kak. Kita dan dia kalau bacurhat, kiapa ndak ada cowok kan yang badekat pa torang? Kayaknya ngoni Entah dorang yang malo atau apa, entah dari Oke, kita gali sedikit. Oke. Bisa kemungkinan ngoni yang ndak peka sih. Oke. Seberapa intens ngoni deng ngoni pe tamang baku chat? Aduh, tergantung. Kalau dia tuh seintens itu, intensnya intens banget. Tapi kita ndak tahu kalau dia suka pa kita, Kak. Bilang no way. Mar ini mau GR juga sih. Iyo, Kak, ini mau GR. Iya, betul. Bukannya cewek itu depe prasangka atau depe duga-duga kuat. Kayaknya dia suka pa kita dia begitu. Nah, tapi iyo sih kuat. Tapi yang kita, yang ta pe prasangka ni dia lebih kuat, dia ndak suka pa kita deh. Begitu deh. Cuma sebagai Mungkin cuma teman. Teman gitu. Oh, begitu. Sebatas begitu. Ndak jadi. Sebatas feel. Nah, kalau ngoni dang mau badekat pa cowok bagaimana? Atau ngoni nanti tunggu serangan dulu baru ngoni react, atau mau baserangan gitu? Lebih ke kita sempat tanya-tanya begitu pa ta pe tamang cowok kayak, "Ngoni suka ndak sih kalau misalnya cewek yang lebih duluan begitu dang?" Kong dorang bilang kayak, bukannya ndak suka sih, tapi kayak mungkin sto dorang dang, apa ya depe nama, menghargai sih menghargai, tapi ndak beking dang tu cowok suka begitu dang pa dia. Rupa kayak mungkin so cewek pe harga diri di muka pa dorang agak menurun begitu dang. Iya sih, lebih ke harga diri. Betul. Karena kita juga pernah dusu cowok dua kali begitu dan ndak jadi. Kalau kita, Kak. Kenapa mesti ada gestur ini? Mesti ada gestur ini. Ada begini. Kalau kita, Kak, kadang suka cowok duluan, kadang. Kadang sekali, bahkan cuma dua kali. Pertama kali itu SMA. Crush lah. Crush. Gitu. Eh, depe istilah crush. Wih, Crush. Iyo. Crush sih, bukan keras. Crush. Itu dang. Nah, SMA. Cuman dia ada apa dong? Masih dengan masa lalu lagi. Aduh, kita paling malas bersaing dengan masa lalu. Ya sudahlah. Oke, oke, oke lah, ndak jadi lagi. Mantap. Terus kedua. Ada lagi gestur ini. Itu emang ngoni pe pergaulan, pe circle, pe gestur itu atau gimana? Nah, ndak jadi lagi. Nah, kalau kedua, ada no kita suka lagi. Cuman kita nintau dia suka, itu yang ta bilang tadi. Kita nintau kalau dia suka sama kita atau nyanda, atau dia masih suka di masa lalu, entahlah. Tapi kalau baca intens sih. Kayaknya gitu. Kagak, dia cuma menganggap kita sebagai senior toh. Senior kan mar baca setiap hari. Oh, junior ini yang mendekat. Junior. Hey. Semoga nda bauni. Wulan udah junior. Sampe ngana nda bauni ini kita mau potong di reels ini. Sampe ngana nda bauni ini terlaluan sih ngana ini. Junior. Terus. Begitulah. Mari kita melihat sisi yang berbeda dari cewek. Karena jujur saja kita malas sekali tanya cewek. Malas, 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 malas. Jadi Kak suka didekatin duluan? Kita dua kali cek tanya. Asik. Iya gitu. Oh, jadi boleh tanya. Ta belum bilang pada orang sih ini. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Kita dua kali cek tanya, terus kita pe pandangan tu cewek itu nyanda sama yang tadi, sama yang cowok-cowok bilang. Kita anggap, "Ih, ini cewek bagus sih, jago dia." Mental kuat. Bagi maksudnya dang, apa yang ngoni suka harusnya bilang. Meskipun setelah kita baca-baca, ternyata kote itu ada sama yang tadi. Itu tergantung juga sih. Tergantung juga cowok yang dia hadapi. Mungkin kalau dia hadapi kita yang berkepribadian pandang enteng, mungkin depe harga diri di pa kita so di bawah, no. Oh, iyo, Kak. Tapi lantaran mungkin kita ada di mode itu, mode yang bagus juga, dia pe tanggap dia, "Ih, it's okay," begitu. Tu cewek pe nama nda. Nda bisa sih. Oh, begitu. Kalau kita pun di asmara-asmara itu kurang sih kita. kalah. Mar iyo sih, ada cowok yang merasa bagitu no. Depe asmara kayak kurang. Dia nentau cara mo dekat pa cewek bagimana. Karena tong pe tamang satu bagitu. Ah, sapa? Sapa? Adalah pokoknya. Adalah pokoknya. Itu belum minta tisu. Belum nangis kita. Nggak, nggak. Ada dang ngoni bagitu dang, cowok. Ada sih, Kak. Kalau kata dia so lama tatono. Maksudnya lama tatono. Mar, ngoni minum, minum dulu, katu. Iya. Boleh. Si begini boleh. Terus begini, tumpahkan. Wih, wih. Terlalu full, terlalu gacor. Aduh, baciri. Harusnya sih warna mermut sih, kan ini Valentine kok kuning. Aduh, baciri deh itu. Iya, it's okay. Dorang so minum, sudah. Hari baru. Jadi itu kang pandangan-pandangan kita pun pe pandangan pa cewek begitu. For kita, nggak apa-apa sih kalau cewek mengutarakan. Cuma jangan barbar saja no, jangan barbar. Ada katu depe etik toh. Menurut Kak bagaimana itu barbar itu? Terlalu pepet. Pepet barbar, seperti bagaimana? Misalkan, bagaimana itu? Dusu-dusu. Ngoni cewek suka nggak cowok dusu-dusu? Kita suka dicintai ugal-ugalan, Kak. Aduh, itu beda sih. Begitu dong. Iya, betul. Oh, iya dong. Aduh, cowok kalau cinta ugal-ugalan, duh, depe effort kayaknya bukan main deh. Iya sih. Cuma ada depe nama dong bilang kata cuma apa kata itu? Cowok. Manis di awal apa itu? Manis di awal. Manis di awal. Cowok kata pe cinta dari 100 sampe 0. Sampe 0. Ah, cowok ada begitu, Kak. Manis di awal. Bagaimana ini? Ada no, tuh depe istilah itu dang kalau cuma manis di awal. Oh, ada depe istilah deh. Love bombing? Love bombing. Oh, love bombing kita tahu sih itu. Iya, itu. Cuma di pertama. Iya. Kalau ngoni pe tanggapan dang, ada kan yang dia bilang toh, kiapa cowok pe effort kalau PDKT rupa. Pe gacor. Gacor, setelah jadi. Setelah jadi menurun. Nah, menurut ngoni bagaimana? Kita ada statement. Kalau dari kita, cowok itu kalau misalnya di awal, dorang rupa ada, apa ya depe nama? Ada insting untuk kayak, apa ya, mau mengejar begitu, menggapai begitu dah. Jadi kalau ada cewek yang dorang suka, kong rupa pe susah sekali, itu kan dong makin jor-joran toh begitu. Dulu ta pe mantan begitu, Kak. Dia, kalau dari kita, kita kan lagi suka orang toh begitu. Kong dia suka orang lei. Kong karena depe, ta pe mantan pe crush waktu itu ndak suka pa dia, jadi dia bale pa kita. Dia beralih pa kita. Oh. Kong karena kita kan masih suka di orang kayak, "Ih, gak mau aja, tadi bawa," begitu dang. Kong karena itu dia sangat effort begitu dang. Kita sering banget nonton-nonton di media sosial, dia bilang cowok, tanda cowok suka pa cewek atau TikTok tanda nggak sih ini? Betul, TikTok. Di TikTok. Iya. Tanda-tanda cowok suka pa cewek begitu. Yang paling, bukan pertama sih. Salah satunya adalah tu cowok isengin tu cewek yang dia suka begitu. Iya. Isengin lah, effort lah. Itu dulu ta pe mantan begitu, Kak. Oh, kita dulu suka BTS. Kita dulu suka BTS. BTS yang BTS, Jimin, Jimin, Jungkook, Jungkook, iya. Taehyung. Jungkook itu datang Manado, depe nama jadi Maruko. Iya, Jungkook. Iya sih. Maaf ya, fans-fansnya. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Duh, kita tako Oh, gitu. Maruko, ta baru lagi. Iya toh, Jungkook toh. Jadi Maruko. Iya. Datang sini. Maruko, Maruko. Nah, terus Betul, betul. karena dia itu ndak suka K-pop lah istilahnya. Kong karena dia suka pa kita dan dia tahu kita suka K-pop, dia jadi ikut suka K-pop, Kak. Oh, dia langsung Sama deng lagu Bernadia. Langsung dia iko. Oke, serta ta lia kayak, "Wih, ini cowok effort begitu. Mungkin boleh kasih kesempatan begitu." Serta so jadi kurang ajar. Mantap. Aduh, aduh. Mar iyo, Kak. Iya sih, iya sih, iya sih. Nah, ta pe mantan juga ada lagi yang begitu. Gacor sekali depe badekat dari awal, pas so jadi, aduh, so pigi dengan orang yang da laki. Kita kasih tahu psikologi toh. Secara psikologi torang cowok itu, di waktu tong PDKT, kan masih banyak saingan. Mungkin ini so beleberan kemana-mana di untuk statement ini. Kan so masih banyak saingan toh. Bahkan saking banyaknya, torang nintau sebanyak apa yang badekat pa ngoni. Makanya tong effort. Dia mau kalah. Iyo. Dia mau kalah. Waktu jadi, nah, siapa itu? Iyo, minum. It's okay. Waktu jadi, torang itu anggap, "Ya sudah kwa, so jadi." So begitu. Dapa kwa, begitu. Ada satu itu. Begitu sih kalau cowok dang. Betul, make sense. Merasa itu ndak? Merasa sih begitu. Begitu. Mau merasa begitu. Rata-rata cowok begitu. Kak begitu. Kita ndak bilang begitu, mar kayaknya begitu. Karena so ndak mau intens torang. Di waktu mungkin intens dalam arti juga kita kasih contoh, ba-WA mungkin. Selalu itu kalau so jadi. Mar kita kalau pa yang sekarang ndak sih, ndak begitu. Karena torang dua so baku ator. So baku ator. Cuma butuh komitmen berarti. Iya, iya. Komit aja. Percaya ndak sih? Eh, ngoni ja balarang ndak? Ndak, Kak, karena kita ndak suka dilarang juga. Good. Mantap. Misalkan mau jadi mau balarang, ngoni ndak? Atau tergantung cowok? Tapi larangan apa ini, Kak? Larangan yang bagaimana dulu? Dalam hal apa ini? Oh, kita kwa lebih base kalau misalnya ta pe orang tua larang, dia le boleh larang begitu. Misal, ta pe orang tua ndak kasih kita pake celana pendek kalau pigi malam-malam. Kong ta pe cowok bikin begini. Oh, cowok boleh lah. Ya. Kalau misalnya pa kita atau begitu. Kalau misalnya ta pe orang tua larang sesuatu dan ta pe cowok le larang itu, oke, kita mau ACC. Berarti katu sejalan depe larang. Cuman kalau misalnya ta pe orang tua kasih kita baku batamang deng cowok, kong ta pe cowok bilang, "Oh, batamang deng cowok." Oh. Nah, itu kita ndak suka. Depe parameter itu orang tua. Orang tua. Aneh kan itu. Ngana aja te jadi ta pe orang tua. Depe parameter itu kan. Iya. Karena dia bilang tuh kayak, kita coba pikir kayak, "Eh, masih depe hubungan pacaran begini so ja baator-ator." Betul sekali. Apalagi so kaweng begitu dah. Betul sekali. Sudah ada paranting di ranting. Mantap. Wulan begitu le? Ndak, ndak. Eh, sama sih, mirip. Sama. Cuma kok kita memang ndak suka dilarang aja. Tahu ndak, waktu kita, is, dewasa kita ini. Is. Kan lebih tua. Larangan terbesar ke cowok itu adalah kebebasan. Ngoni se bebas pa cowok, makin torang dapa rasa dilarang. Karena itu kalau cowok memegang teguh, ah, sih, komitmen atau kepercayaan, eh. Karena kalau waktu, kalau kita jadi cowok, di waktu kita pe ce larang, larang, kita mau rapa bagaimana? Tapi kalau dia kasih bebas, yang penting dia bilang, "Yang penting baku percaya, no." Waduh, larangan paling Oke, terima kasih paling gitu tipsnya. Sih. Iya sih. Torang selaku, kalau kita selaku cowok, waduh, itu larangan paling bagus selama ini sih. Maksudnya kalau torang begitu, sama dengan kita ini, bapotes apa semua. Kita ndak aneh-aneh. Kalau kita mau aneh-aneh, ih, kepercayaan ini depe taruhan. Iya. Taruhannya kepercayaan. Nantinya kita so ndak mau sama dengan itu. Iya. Kayaknya begitu sih. Wah, keren sih. Asal betul, eh. Kebanyakan cewek itu depe tingkat larangan seiring depe cowok pe gaga. Begitu dang. Ini kalau cowok gaga, tetaplah ada tuh depe kriteria itu toh. Pandang Cowok gaga. Medium ugly lah. Minimal tinggi. Kita suka sekali. Kita tahu lagi kok ini istilah ini medium ugly. Minimal tinggi. Tinggi. Kalau dari kita, ya sih, minimal lebih tinggi dari ngoni. Iya, betul, lebih tinggi dari torang. Mana-mana kentara kalau Wulan. Aduh, asal jangan pendek, Kak, ta so tobat. Karena? Karena yang bakele. Karena kiapa tobat karena pendek? Tapi bukan mantan sih, orang yang da dekat deng kita pendek. Lebih pendek. Kalau dia gaga? Begini. Kalau dia Jefri Nichol. Eh, nggak mau. Ih, nggak mau le. Oh, nggak mau fans Jefri Nichol? Nggak sih. Karena? Karena dia problematik. Problema, iya, nggak apa-apa, itu kan POV torang. Iya. Bebas, bebas. Mar dia ganteng, no? Ganteng. Berarti mar nggak masuk? Iya, nggak masuk. Itu sama deng begini kwa. Torang nda korupsi. Mar kalau tu doi itu so di muka belum tantu. Iya, sama ya. Betul. Begitu, begitu, kang. Berarti begitu, kang, ngoni pe pergaulan sekarang. Itu berlaku, ngoni anggap ngoni pe statement tadi, dang, tong cerita. Apakah itu umum secara rasional atau cuma torang, eh? Umum deh, Kak. Umum, kang? Umum. Ada umum, begitu, ada nda? Ada umum, ya. Berarti ngoni so bacerita-cerita dengan ngoni pe tamang-tamang, kayaknya begitu, kang? Iya. Iya. Banyak sih, iya POV yang berbeda juga. Iya, apalagi kan sekarang tuh cewek-cewek tuh ja pasang standar TikTok gitu. Iya, Kak. Aduh, itu bahaya. Itu bahaya. Iya, itu bahaya. Di dalam hubungan pakai standar TikTok. Standar TikTok yang bagaimana? Oke, kita main TikTok kok minim. Standar TikTok kalau dari cewek ke cowok nih, dari cowok ke cowok, eh, cewek ke cowok, cewek ke cowok itu yang pertama, kalau first date itu cowok mesti bayar, begitu dang. Oh, begitu. Oh. Begitu, atau kayak cowok antar jemput cewek, begitu. Cowok minimal so ada pekerjaan lah. Kase doi pa cewek, begitu dang. Begitu sih, Kak. Memang Out of box sekali, memang di luar Nurul sekali depe. Di luar norma GMIM itu. Oh, iya, kan GMIM. Ya, bahasa GMIM. Orang GMIM. Memang begitu sih, Kak. Iya, dang. Jadi kalau misalnya ada cowok-cowok yang kayak, "Duh, cewek-cewek zaman sekarang, apa, standar TikTok," begitu dang. Termakan standar TikTok. Mar kalau kita, ta suka no yang tadi itu. Justru Tapi dari cowok juga kan tuh bagus no memberikan itu. Kalau dari cewek, dari cowok pe inisiatif sih bagus. Pasti kalau torang pangge pa ngoni, tong so siap bayar makang. Kalau tong nda siap bayar, torang nda mo pangge. Itu sih cowok-cowok. Betul kali, kalau torang mo pangge, so pasti tong siap bayar. Bagaimana dang menurut Kak, cowok mokondo? Ais, iya, iya. Oh, yang modal itu toh? Iya, so. Iya, iya, iya. Mar kita baru tahu depe singkatan itu dari Nyong Noni. Oh, iya dang. Iyo, serius. Iya, iya. Tapi kita cuma dengar-dengar. Jangan spill. Depe singkatan torang list gini, kita mau bilang itu. Cuma depe mungkin depe apa ya? Istilah kayak dia bergantung pa cewek. Depe means-nya itu dong. Oke, kalau kita ya, cowok, kata kalau menurut yang kita baca-baca, asik. Dengan cowok itu memang mesti ada pride begitu. Pride-nya di mana? Yang torang harus jamin, yang harus torang jamin ke cewek itu, pertama dia aman toh. Iyalah. Torang jadi guard dang itu toh. Asik. Jadi guard toh, itu toh. Oke. Ih, maso deng ngoni nih. Jadi guard, deng tentunya ya torang mampu, ini mungkin debatable sih, membiayai dia begitu. Meskipun sekarang kita pun salah satu orang yang dukung kalau cewek mau berkarir, berkarir gitu dang. Dan nda bergantung ke cewek. Itu ta pe poin sih. Kalau yang ngoni bilang tadi istilahnya mokondo kan dia bergantung ke cewek toh. Iya. Betul. Begitu. Betul. Memanfaatkan keuntungan cewek toh. Mujur no kita nda terlalu gagah. Mungkin kalau kita gagah aja begitu so kita. Begitu. Mar malahan, itu sih kalau kita. Mar malahan yang kurang di depe visual begitu, mokondo, mokondo. Wih, wih, itu nyanda tuh. Iya, begitu. Iya dang, gitu ya. Iyo, malahan yang Iya dang, iya dang. Begitu. Iya sih. Matre, cowok matre kok itu. Iya, cowok matre toh. Kalau kita, kalau cewek matre sebenarnya itu masih kita suka, kita nda bagus juga sih, mar kalau di koridor masih dang boleh lah, kalau cewek toh. Kalau cowok matre kok emang aduh. Iya, itu sih. Nda sih, gitu, gitu. Itu sih. Tapi ada juga nu cewek yang bayar barakang mar tapi tamang. Dia memang banyak doi sih. Oh, kalau tamang aman nda sih? Gas, gas. Iya sih, sih. Kalau cowok matre terkesan memanfaatkan cowok, Iya, betul. Cewek kang begitu kan. Memanfaatkan. Berarti banyak lagi kang relate dengan itu. Apa? Relate dengan ini nda? Banyak nda di Kita belum mendapatkan itu. Nah, ini tadi kan dari TikTok toh, standar TikTok. Bahayanya apa so kalau orang pakai standar TikTok? Itu sih, Kak, torang rupa torang langsung dang ja se sama rata samua dang. Jadi rupa misalnya nih, kalau tu cewek dang so rupa ja tuntut-tuntut tu cowok begitu. Apalagi rupa misalnya Valentine begitu toh. Rupa torang ja lia di TikTok itu rupa, ih, depe cowok ja kase bunga, ja kase itu segala macam. Kong itu torang kayak langsung tong se praktek ta pe cowok, kong tong misalnya rupa Kak toh, Kak yang Iya, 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 iya. Kak da bilang tadi rupa lupa ja se slamat begitu dang. Kalau misalnya yang Dapat cewek yang dapat cewek yang rupa ja paksa-paksa begitu, itu bikin pressure sih for depe cowok. Jadi ngoni pe rasa rugi karena nda mewakili ngoni kalau itu sebenarnya toh, standar TikTok nda sih? Betul. Ngoni nda terwakilkan yang standar TikTok toh? Jadi kayak dorang cowok-cowok le so mo bapikir kayak, "Duh, kayaknya cewek-cewek so mo bagitu," begitu dang. Jadi torang kena depe getah begitu dang. Sama nda sih deng torang cowok-cowok lain kali begitu no di TikTok. Cewek, padahal torang nda mewakili itu sih. Begitu dang. Itu nah depe negatif dang. Jadi orang langsung bapikir, "Oh, samua cewek bagitu." Begitu dang. Padahal cuman beberapa toh yang begitu. Tergantung lagi dari depe orang. Iya. Oke. Sekarang terakhir. Torang so ngobrol panjang sekali, kang. Aduh, seru sekali ini. Deng kita pun bisa kasih ta pe statement, makasih so batanya, eh. Mar jangan terlalu percaya pa kita. Karena Kak cowok. Hah? Iya sih, iya sih. Ini, ngoni pe warna favorit sebelumnya apa? Ungu. Ungu. Kita kalau sekarang pink sih. Pink kang, ya. Pink. Dia depe muka rupa orang da tonjok. Dia ba-makeup rupa orang da tonjok, depe muka. Nda apa-apa, ciri khas. Depe ciri khas. Ini, di Valentine toh ini toh. Iya. Mungkin ngoni boleh kasih usul dang. Bagusnya cowok kasih apa so pa cewek itu Valentine? Kalau kita iPhone 17 Pro Max. Standar TikTok nggak sih? Standar TikTok gitu. Kalau dari kita sih, karena ta pe apa, ta pe love language, Language. Iya. Love language itu quality time. Kita suka sih kalau misalnya ta pe cowok Pangge bajalan. Pangge bajalan sih, bagitu. Karena ya torang kan so terdoktrin toh kalau misalnya Valentine itu hari kasih sayang. Kita ndak, kita dulu suka kalau misalnya orang ja kase barang begitu dang. Oke. Tapi makin kemari kayaknya ta lebih suka ta pe interaksi dengan ta pe pasangan nanti begitu dang. Apakah mungkin ada momen-momen torang mo sama-sama begitu, atau torang pe komunikasi begitu dang. Iya, iya. Jadi kita lebih kayak, lebih bae tong bajalang ka mana begitu dang. Even cuma di pinggir jalan begitu. Mar kalau boleh di mall. Pigi di mall, kong pigi di mana? Pigi di Sephora. Ditambah katu yang Yang proper lah. Iyo no, senyamannya ngoni Ngedate lah ya, no. Ngedate, ngedate. Iya, senyaman Kita pun sama dengan dia. Sama. Ngedate aja. Quality time. Quality time. Mar kalau ngoni dong jomblo Menciptakan kenangan aja. Kalau bajomblo paling Ah, kebetulan torang so ada rencana ini, Kak. 14 Februari torang mo ka pante yang jomblo. Oh iyo. Dengan yang noni lagi. Oh, muka jang. Agenda kapan itu kita belum tahu. Kong kalau yang ndak jomblo? Ndak so pigi. Ndak kata. Ndak kata, ndak mo jadi itu. Mar kebanyakan yang ndak jomblo kong banongkrong deng jomblo jadi ndak asik kan dorang. Oh, asik. Oh, asik. Asik sih. Asik, tergantung asik aja sih. Oh, tergantung Yang penting kalau ndak ja bawa-bawa dia pe masalah pribadi. Pacar itu. Iyo, jang kage dorang bawa pasangan kong suka ada galau terus, so nda bacerita, interaksi so nda ada. Sekali. Oh, itu toh. Tapi sekali ada masalah dengan cowok kan. Babadiam, babadiam, banongki, badiam. Ngeri jo sendiri. Apalagi kalau misalnya dia bawa depe pacar, kong dorang bahuk noh di meja begitu. Aduh, berani begitu di puncak rurukan, tatolak. Nah, ini mungkin ini yang ngoni musti react ini atau ngoni musti apa ya? Kase jawaban. Misalkan ngoni toh, deng ngoni nongkrong deng taruhlah ngoni pe temang nyong. Seberapa aman ngoni pe temang nyong ini? Ngoni mo jamin ke ngoni pe, deng ngoni pe temang nyong pe cewek. Aduh, kalau kita pribadi, kalau misalnya kita tahu ta pe temang nyong itu so ada pacar, kita nimau terlalu dekat sih begitu. Oke, oke. Karena kita ada jaga boundaries. Karena kita ada pengalaman, karena kita terlalu dekat dengan tu cowok, bikin dong pe hubungan jadi putus begitu dang. Jadi kita dari situ belajar kayak, "Duh, kayaknya kita nimau terlalu dekat," begitu dang. Tapi kalau misalnya rupa kita misalnya ada cowok toh, kong kita batamang deng ta pe tamang nyong begitu, kita mo apa no, kayak jelaskan, "Oh, dia aman," begitu dang. Tetap komunikasi sih begitu. Wulan dang? Ta mo bilang sama lagi. Mo iko-iko sekali. Bagaimana ya, Kak? Nggak tahu sih, jujur. Iya sih. Sumpah, kita nggak tahu bagaimana. Cuman lebih ke jaga boundaries aja sih. Batasan, Iya, ada batasan, Kak. Batasan. Iya, batasan, batasan. Karena kalau misalnya kita pun di posisi tu cowok pe cewek, kita juga mo saki hati. Kalau ada cewek, apa sih? Cowok yang friendly. Iya, depe friendly berlebihan dang. Tetap mo saki hati sih. Kita termasuk di situ. Itu tergantung dari torangnya aja. Betul. Dari torang sebagai depe temannya bagaimana. Kalau torang nda aneh-aneh pa ini cowok, ya ni cowok juga nda akan mo bagaimana pa torang. Betul. Begitu dang. Mar kalau kita sebaliknya no, kalau kita nda aneh-aneh, cewek Cewek yang baaneh-aneh. Ah, Ya, maksudnya kalau tergantung orangnya kalau kita nda baaneh-aneh, cewek nda mo baaneh-aneh. Kayaknya kita titik berat ke laki-laki. Laki-laki kan. Lebih laki-laki yang tahu diri begitu. Tapi ke cewek juga kok ada kok, Kak, cewek yang tukang bagoda. Itu orang saling menyalahkan ini. Udah salahkan laki-laki, ini salahkan cewek. Oh, banyak dang cewek juga bagoda. Bisa, begitu. Bisa, Kak, begitu. Oh iya, begitu. Tergantung no. Siapa tahu dia nggak cukup satu. Karena kita tipe orang yang kayaknya easy going toh, ke mana-mana bisa deng cewek. Bahkan sebebas itu kita deng ta pe cewek hubungan. Kadang kita bajalang deng cewek lain, it's okay. Tapi yang kita bilang tadi no, larangan paling besar itu adalah kebebasan. Di waktu dia bebas, kalau salah, satu kali salah, depe risiko besar sekali. Dan kita tahu sih, ta tahu itu sebagaimana pentingnya menjaga itu. Kalau kita begitu. Ta kira kwa kalau misalnya cewek ja kasih kebebasan pa cowok, tu cowok langsung kayak, "Ah, ya udah, kita boleh bebas," tapi cewek kwa nda larang begitu dang. Ta kira bagitu. Kita di bagitu sih, mar di dalam hati dang, aduh, kita pasti ada batasan no, boundaries no. Jadi begini, mar tetap kita friendly. Malah nanti orang ja salah-salah sangka lain kali karena kita selalu, ini kwa yang kita nda suka. Kadang torang barie ke siapapun, dong pikir cewek-cewek pikirnya tuh suka. Padahal cuma bagus aja sih ngana pe quotes atau ngana pe story. Kita lihat begitu sih, kadang. Jangan-jangan. Iya, udah lah. Oh, nda sih, beda-beda sih. Beda-beda sih. Kita sama deng Kak begitu no. Rupa kayak, jujur kita sangat, sangat amat friendly. Apalagi ja ba-chat begitu dang, Kak. Kayak memang, aduh, memang kalau orang baru begitu dang, kalau ja lia kita ja ba-chat kayak, "Ih, kage dia suka pa kita," begitu dang. Iya, iya. Sebenarnya kayak, iya sih, iya sih. Memang bawaan. Memang begitu dang. Mau cewek, mau cowok, semua kita bikin sama begitu dang. Kecuali nanti kalau misalnya kita ada cowok, ya baru no kita ada apa. Mar selagi nda ada cowok. Mar, itulah pentingnya kenali dulu. Nda usah pake-pake standar sih. Standar ini, nda usah pake juga. Itu lebih bagus kenali saja sih. Kalau ada cowok badekat bangun, iya, jujur-jujur no, mau PDKT, ya baku kenal dulu. Kayaknya kita lihat begitu sih. Kalau dari Kak yang bikin ilfeel pa cewek itu bagaimana? Kayaknya, duh. Iya, please. Jangan tersinggung ya. Iya, iya, Kak. Kalau kita sih lebih ke depe ngobrol sih. Oh, kalau nda baku maso, atau? Iya, kalau nda nyambung, senyambung-nyambungnya dia pasti akan, maksudnya, tapi kalau rupa kita nda perlu depe apa sih, yang penting depe nyambung. Kalau dia nyambung, ya udah, kita nda mau ilfeel sih. Tapi kalau lain kali, ah, bagaimana? Gitu, itu nyambung sih. Kalau ngoni sih dari tadi nda nyambung ngoni dua sih. Ada gitu. Ada lah, ada lah. Gitu. Mungkin itu jawaban teraman ya. Kalau depe nda aman nanti sama. Iya. Gitu. Karena nanti pas off cam. Oke, karena torang juga butuh Kak pe POV begitu, Kak. Kalau kita pasti orang ya. Ini bukan juga cuma cewek ya, ada cowok yang sok tahu. Oh, oke. Cowok sok tahu? Cowok atau cewek itu yang sok tahu, yang bikin kita ilfeel, ya, sok tahu. Apalagi di lingkungan yang baru dang. Eh, ngoni tahu nda? Oh, kita iya, gitu, gitu. Oh. Kita begitu sih. Apa ini, rupa flexing? Ada juga itu ilmu itu perlu kalau dia presentasi. Tapi di pa kita kalau di tongkrongan kayaknya kita nda Menggurui nda sih, Kak? Rupa tiba-tiba, "Ngoni tahu nda sih?" Begitu dang. Tapi kalau torang so nongkrong lama, torang so batamang skali, kayaknya boleh sih begitu. Tapi kalau baru dang, karena konteksnya PDKT nda sih? Tadi da tanya pa kita, yang ilfeel karena PDKT atau tamang? Pokoknya, iyo, mau jadi tong pe calon begitu. Atau yang misalnya, iyo no, begitu, yang bikin Kalau kita, oh iya, kalau kita lebih ke poin-poinnya kita ini, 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 ini. Tapi kita nyanda lia juga depe diskredit dang, depe nda. Kita lebih ke poin-poin, poin. Kalau itu maso, kayaknya jalan. Kalau pertama itu no, ngobrol tuh dengan ta suka cewek yang to the point. Tadi mau cewek yang makan apa, ini juga gitu. Mau gitu. Terserah. Hashtag terserah. Mar, torang cowok harus pengertian no. Memang kebanyakan cewek begitu. Kadang ada lebih fleksibel begitu sih kita. Menjawab sih, nak gitu. Menjawab kita. Oke lah. Oke lah. Kalau Kak pe pendapat tentang cewek pick me? Pick me salah satu. Kalau itu no tadi termasuk nda sih itu yang sok tahu? Kalau nda juga sih. Oh, pick me yang bagaimana? Pick me kita, kita, kita toh. Pick me tuh rupa kayak dia merasa narsis ya? Dia nda sama deng cewek lain begitu dang. Oh, kayaknya kalau misalnya toh rupa, pokoknya dia merasa ini dunia ini berputar pa dia lah. Iya, begitu. Kayak semua cowok suka lah pa dia, begitu. Dia pusat attention dia. Iya, dia merasa dia tuh pusatnya di sini. Oh, begitu pick me. Atau yang rupa ja ba caper pa cowok, caper. Begitu bisa. Tahu nda cowok pe kelemahan apa? Apa tuh? Dia kalau gaga, torang mau iyo-iyo terus. Rupa julek. Tips jadi rupa julek. Rupa julek kata. Eh, julek siapa? Sampe julek tu nintau. Iya. Tadi kita anti-anti begitu sih. Jadi inilah torang pe hari Valentine, kang. Torang ngobrol-ngobrol. Makasih so datang Wulan dengan Fanny yang jauh-jauh dari Tomohon. Dan kelar ini dorang ada agenda. Asik. Dorang Pengacara. Hah? Pengacara. Pengangguran banyak acara. Itu mahasiswa. Oh, iya. Kan mahasiswa tuh. Deng cewek nda apa-apa. Kalau cowok pengangguran ya Selamat malam. Lain lah. Thank you Wulan dengan Fanny yang so main di Temu Podcast. Semoga dapa yang bagus. Amin. Deng sebelumnya, tapi titip deh, bawa ke keluarga dulu ya. Oh, sudah, sudah. Oh, sudah. Iya. Ih, bilang jomblo. So, nyanda, maksudnya keluarga so tahu, mama so tahu ta suka pa dia. Oh, begitu dang, sudah gitu. Cuma dia nda tahu ngana suka pa dia. Tahu sebenarnya.